Иҳараку афымца ацәаҳәа аҽгәара ҳтәыла араионқәа бжеиҳарак фымцала еиқәнаршәоит. Уаанӡатәи ацәаҳәақәа ракәзар, акыр шықәса рхыҵуеит, амч қәыӷәӷәара ирымоу азхаӡомызт. Уи иахҟьаны аӡынтәи аамҭазы араионқәа рҟны лассы-лассы арцәарақәа ҟалон. Абра иаҳбоит ацәаҳәа даҷ аҽгәара икнаҳаз зынгьатәи 1156 шықәса рзыҳәан аусура иалагеит уи ацәаҳәа. Иахәҭаз, нас, аршыра иахьынӡахәҭаз аасҭа еиҳаны иҳаршхьан, убри иахҟьаны, нас, иахьыбылыз аҭыԥқәа убоит, нас, ишҿышәугьы убоит. Нас ариаҟара шықәса зхыҵуа ацәаҳәа аԥсахра шаҭаху, нас, жәаҳәарадоуп, уи, нас, еилкаау усуп, аха иахьа уажәраанӡа уи залшара ыҟаӡамызт абри ацәаҳәа аԥсахра азыҳәан. Убри аҟнытә, жьҭаарамза 1 инаркны ихацыркын аремонттә усурақәа афымца ацәаҳәақәа рыԥсахразы. Аҽгәара ацәаҳәақәа аԥсахра азыҳәан Урыстәылантәи афымца аиура еиҿкаан, афымца анҳауа анаҩсан, иааган Урыстәылатәи абригада аус рыцызуаз ҳа ҳаҷкәынцәа, избанзар, аамҭа ҳхала иҟаҳҵозар, урҭ аусурақәа ҳаамҭа хымз иреиҳахон. Убри аамҭа аркьаҿра азыҳәан Урыстәылантәи иааган аусуцәа, нас, ҳаицхырааны мызки бжаки рыла, нас, ацәаҳәа нагӡатәын, ҳусурақәа рымҩаԥгара шцоз, нас, еибаҳҳәаз аамҭа, афымца аиура азыҳәан Урыстәылантәи еибаҳҳәаз аамҭа нҵәаанӡа, аиура абри афымца дырцәеит, нас, Урыстәыла ирымаз аҭагылазаашьа иахҟьаны, аамҭала иаҿаҳхуеит рҳәан, иаҿархеит. Урыстәылантәи иҳауаз алашара анааныркыла ашьҭахь, аремонттә усурақәа аҵыхәтәанынӡа ихдыркәшаанӡа ацәаҳәа аус адырур акәхеит. Уи иахҟьаны алаша рыцәо иалагеит, ицәырҵит имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара ацәаҳәа аус шауаз цқьа еилмыргаӡакәа, алаборатортә усурақәа мҩаԥгаӡамкәа иаҿаҳкыр акәхеит. Убри иахҟьаны ақәыӷәӷәарақәа анаҳҭа, ацәаҳәа ахымҩаԥгашьа иаҳнарбеит, нас, адгьыл аҟынтә иазҳауа, нас, арасаҭрақәа рҟны акәын аидкьысларақәа ахьаҟаз, убри иахҟьаны ацәаҳәа ацәара иалагеит. Иаарласны, нас, аиԥҟьара анаҟала, арыцқьарақәа ҳҽазаҳкит, ацәаҳәа аҵаҟа ирыцқьатәыз рыцқьан. Анаҩсан, нас, аусурақәа уажәгьы амҩаԥгара ҳаҿуп. Иахәҭоу ибжьаратәу ашьаҟақәа бжьаргыланы, ацәаҳәақәа реиҵыҵра ахьылаҟәу, адгьыл аҟынтәи иахьылаҟәу аҭыԥқәа рҟны ибжьаратәу ашьаҟақәа бжьаргыланы, ус инаҳагӡарц ҳгәы иаанагоит. Маҷк иахьрыххатәыз аҭыԥқәа аҟан, уи иахьрыххамыз зыхҟьаз, абри аԥхьатәи арыххара уаналаго, ашьаҟақәа ҳрыцәшәеит иканажьыр ҳәа. Имҩаԥгаз аусурақәа ацәажәарақәа рхылҿиааит, уи ахҳәаа азыруит Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа. Ажәлар рыбжьара иҟоуп ацәажәара, ҿыц иаархәоз ацәаҳәақәа бзиаӡам ҳәа. Ҿыц иаахәо адаҷ ацәаҳәа аԥсахра азыҳәан, нас, иара, нас, иацу адокументациа, атехдокументациа ала, нас, икнаҳаз аасҭа алшара даара акырӡа ирацәоуп. Убри азы ацәаҳәа ааигәа ирхәыцит, ҿыц ирхәыцыз даҷуп, нас, иахьыкнаҳау ҳәа Урыстәылагьы иахьрыдыркылахьоу иахьыкнаҳау маҷу ҭыԥқәоуп, аԥхьа-аԥхьа иахьалагаз аброуп. Нас, уаанӡа аус ззаҳдыруалоз, нас, ацәаҳәа угозҭгьы, адаҷ угозҭгьы, уи нас, акапан ахьеиҳау иахҟьаны акнаҳара алшара ҳамаӡамызт, ҳашьаҟақәа канажьуан, иаха убри иахҟьаны еиҳа зыкапан еиҵоу даҷс ҳадаҳкылеит, нас, иара, аԥхарра аганахьала, 150 градус рҟынӡа ачҳауеит, аанӡа икнаҳаз, 80 градус еиҳаны иазычҳаӡомызт, аԥхарра аганахьала. Ацәаҳәақәа рыԥсахразы излагаз аусурақәа рынагӡаразы Урыстәылантәи афымцамч ҳауроуп, уажәазы аиҿцәажәарақәа цоит. Урыстәылантәи афымцамч анҳау, аусурақәа 20 мш рыла ихыркәшахоит. Макьаназы аграфик ҳәа акгьы алагалаӡам. Ақәыӷәӷәара ахьыҳараку аҭыԥқәа рҟны аамҭа-аамҭала алашара дырцәоит. Ақәыӷәӷәара иахьанацаҳҵалак, нас аиԥҟьара аиуеит, избанзар аҿыцгьы, ажәгьы, аҿыц ахьыкнаҳауа ауп, нас 20 километра иреиҳаны аҿыц кнаҳауп адаҷ, аха ибжьагылоуп, уаанӡа икнаҳаз иажәу икнаҳа, ҳазхьымӡаз уа икнаҳауп. Убри иахҟьаны иахәҭаны иаҟоу ақәыӷәӷәара ҳзаҭаӡом. Иажәу ацәаҳәа иазымычҳар ауеит, убри иахҟьаны арцәарақәа бжьаҳгалоит. График ҳасабала иҳадаҳкылаз ҳәа иҟаӡам, оперативтә ҳасабала абас нас ақәыӷәӷәара, нас анырацәахалак иахьаҳарақәа аҭыԥқәа рҟын аамҭа-аамҭала иалаҳгалоит, абри аброуп ҳәа, нас аҭыԥқәа еилкааны иҟаӡам, макьана уҩыза режимла аус ҳуеит уажәтәи аамҭазыҳәан. Ҳәарада, арҭ амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра афымца лашара аҟамзаара акырӡа иаргәамҵит, аха аусурақәа хыркәшахаанӡа дырҩегь иҟалар ҟалоит иазԥхьагәаҭам арцәарақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.